It has gone colder, hasn't it? Mae di oer in today? Mae di oer in today? Mae di oer in today? Isolin's head is bigger than a watermelon. Mae pen Iselin yn fwy na melon dŵr. Mae pen Iselin yn fwy na melon dŵr. Mae pen Iselin yn fwy na melon dŵr. I slept in the graveyard. Gysges i yn y fynwent. Gysges i yn y fynwent. Gysges i yn y fynwent. These are worse than the others. Mae rhain yn waeth na'r lleill. Mae rhain yn waeth na'r lleill. Mae rhain yn waeth na'r lleill. Use the other door in an emergency. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Does one have to wear a mask to go to the bank? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? She doesn't want to be heard. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Is Ivanka the younger daughter? Or, is Ivanka the youngest daughter? Ifanca di'r ferch ienga. Ifanca di'r ferch ienga. Ifanca di'r ferch ienga. Will you switch off the computer? Nid i ddiffodd y cyfrifiadur. Nid i ddiffodd y cyfrifiadur. Nid i ddiffodd y cyfrifiadur. The manuscript will be kept in a library. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell.
Leave the saw on the table. Gad y llif ar y bwrdd. Gad y llif ar y bwrdd. Gad y llif ar y bwrdd. How many years are there between you? 3. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngo chi? 2. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngo chi? 2. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngo chi? 2. How blind is Mr. Magoo? Is he completely blind? No. Pa mor ddall ydi Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydy. Pa mor ddall ydi Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydy. Pa mor ddall ydi Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydy. I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr.